Breytist á 2 ára fresti. Allt er gerbreytt á 5 ára fresti. Á 7 ára fresti, allt gerbreytt. Þannig að það hefur raun og veru ekki verið byggð hérna fyrir en þarna þegar síld finnst almennilega. Það er engin byggð hér fyrir síldin finnst hér af norðmönnum. Við norðmönnum það að þakka að hér fór að veiða síld. Og þeir sáu að hér var allt svart af síld. For fanin, sögðu norðmönnir. Hvað fór fanin endur silla? Og þeir koma árið eftir með sín landnótabrúk og þeir fóru að kasta hér inn um allt og það var hafsíld hér um allt og Íslendingar vissu allar hvað síld var nefnum hún gekk í fjörur, þeir nýtti hann ekki neitt þeir voru slíkir fádamasauðir Íslendingar allt frá miðöldum og það var merkjöld að þetta skildi geta að lifa þetta fólk bara það var rollan ein sem þeir lifðu á og þráin. Og svo bara þegar fimbulveturinn kemur 1880 þá kemur þessi fádama náttúru fyrirbræði sem geta komið á Íslandi að það frýs allt hér frá Látrabergi og alveg suður, hafið sem var hér suður undir Hornafjörð og norðmennir sem voru að byrja á Eyjafirði að veiða síld og Austfjörðum, þeir flúðu. Þeir komu ekki hér fyrir eftir 5 ár. Það er gott að eiga nágrannir eins og Evrópuþjóðanir til Evrópusambandi til að styðja okkur ef það kemur svo náttúruhamfarir. En Íslendingar eru svo þannig, menn gífulegir sjálfsvörtar og þjóðanir sinnar, það er ekki þetta að tala við þó. Þeir eru sjálfsvör vestir og ég þarf ekki, læðum mér ekki dett í huga þeir breytist neitt. Ekki minn skosti meðan ég lifi, það er nú kannski ekki langt að maður á ekki svo mörg ár þó maður eigi ykkur ár eftir. En það breytist ekki. Þeir eru þó miklu djöfisins þerskallar. Ég bara segi það reynt út og meina það. Já, það er það. Háðu höfðu það? Það var fallega krossina. Já. Sem lýsir. Já. Sniðugt. Hann lýsir, hann getur lýs, sko. Ef ég kveikja á honum. Guð slökk útarpinu, er það leið? Ertu að byrja til fréttum kannski? Nei. Ekki. Það er nú ekki gráð þeirra fyrst á þessu kreppuvælið. Og ganga yfir á annað ár. Ekkert nema bara endalus kreppuvæl. Þetta stóru hús hérna Landsbankinn. Já, það erum við hérna niður í gamla bæinn. Þetta er eldri bærin. Hér er gamla slökkulis bæjarins og hér voru áður lögreglustöð og tukthús. En það er búið að breyta því, sko. Hérna förum við framhjá einu glæsilegasta fyrstu sem var lagt af fyrir ekki komið 12 ár síðan, 12-14 ár. Mm-hmm. Norðurtanginn á við og er bara var búið að gera íbúður af því hérna, sérðu. Það er skona svona rugl. Já. Hérna sérðu út á djúpi. Já. Og sér þetta þessar. Sér nokka kvíjar hérna milli steinana, nei, þorskvíjar. Hérna var líka í samvæðu Norðurtangann, þetta er allt búið til og íbúðarhúsur. Og þarna er þessi stóra versmiða sem ég var með, var stjórnarformaður í 30 ár. Þessi hérna, þetta er Rítur og var með að byggja á svo fleiri sjómunum sem átt hana. Já. Svo það er maður komið við hérna tölvöld. Já. Á öllum þessum árum? Einmitt. Þetta er alltaf búið að pæla rosalega mikið og hvað er hægt að gera til að lyfta þessum bæjum upp. Mm.
sannleikurinn er bara sá. Það er ekki ýkja mikið eins og allt er í pottin búið hér á landi. Því að allt verður þetta að bera sig og við höfum erfiðri aðflutninga. Þetta þótt að bílandi séu hvernig að veginni séu að lagast, þá eru aðflutningarnir erfiðir og allt verður dýrar hjá okkur að flytja á markað. Hér eru fyrst Reykjavíkur, það eru aukakostnaður og svo áfram. Og við, það er sagt að við finnum ekki svo mikið fyrir kreppinni við Vestfirðingar því að við fundum aldrei fyrir þeirra mikla spennu sem var í Reykjavík. Það sýnir það, spenna var öll í Reykjavík, að því að það var besta ávaxta spennun í Reykjavík. Já. Það var þetta bankar og það var allt að ske og steyðist í útlandið. Við erum ekki deginir í heiminum Íslandingar eins og við höfum haldið fram og undarvegum árum. Við höfum mestir, við höfum bestir og alls konar svona hrossakauka djöfus í stað sem ég fyrirlíta. Ég hef fyrirlít landa mínu fyrir þetta og ég hef sagt að núna ég hefði vilja fara burt af þessu landi ef er ungur maður að færi ég. Ég þor ekki landa mína fyrir mold og deflagang og fyrir hvernig er búin að koma að þessu landi til fjandans. Og það er ekki þetta eigum þetta þjóðfélag, það er svo mikið nánd, það er svo mikið fjölskyldu tengst, þú ert alltaf einhvern bróður eða þú ert hefur frænda sem verið í þessum sjóði eða hínum sjóði og þú verður ekki að móka hann. Svona er þetta að fjölskyldtengnir er svo mikið að það er ekki stjórnandi sem andi. Fyrst var ég sjálfstæðismaður og var kausan í 30 og svo oppuði mér þetta þegar er komið einræðahópurinn og frjálshyggja frá Bandaríkjunum, eða ný frjálshyggja, sem mér fannst gang út á það að þú átt að hugsa sjálfan þig, þú ert að hrinda mönnum fram að bjargi eða því þér. Það ég, plus ég sem er aðan atriðið, þeir eru að hætta þessum hróka og fara að vera lítilláttir og fara að vinna sér tilbaka og vinna virðingu annar þjóð á sjálfsins, minni meina. Þeir skoðum mína sem ég er ráttið hérna frá hjá hún er mín persónað skoðum. Já. Og ég veit að það eru þetta af hellingar af fólki sem er alveg frægir á móti þessu, þeir eru það, ég er bara mína skoðum.